Prome Minister y Minister di Infrastructura a scoge djaweps cu ta celebra Dia di Enfermeria pa haci un bishita y inspeccion di proyecto di ampliacion y renovacion di hospital. Gobierno a solicita pa e proyecto aki y SOGA ta financia e trabounan millonario. Posteriormente Gobierno lo lease e edificio y pone den man di Horacio Oduber Hospital. Segun e ministernan cada aspecto di hospital ta bini na nivel mundial. A combina e inspeccionnan di e trabou na e edificionan cu un saludo na e enfermeronan riba nan dia. Mi tin ku bisa ku nos ta sumamente orguyoso di e desaroyo i e progreso di e proyekto aki. Ora mira kiko ta e servisio ku ta bai wòrdu duná i kuantu mehorashon lo tin den kuido di nos enfermonan i kuido intensivo i kuido di emergensia di esnan ku mester servisio médiko. No ta kuestion di un mehorashon di poko taya. Nos papiando di den kaso por ehèmpel di e kambernan di emergensia ku nos tin na momentonan aki. Nos ta bai papia di un redoblashon di e kantidat di kamber. Nos ta bai tin diesshete kamber di emergensia i esei ta un di e puntonan ku hopi bes bo ta tende ku ora hende yega hospital nan tin ku wara hopi ora na e sala di emergensia. Ta bai tin diesshete kamber. Mi tin ku bisa na e parti ku ta den konstrukshon nos a haya un rondleiding di kon leu e trabou ta kanando riba schedule. Nos por a mira físikamente e kompartishonnan ku ta bini den e hospital nobo, ku mi ta bisa ku ta un improvement grandi pa komunidat di Aruba. Si bo mira e kambernan ku nos konosé kaminda tin seis pashènt, awor ta bira kambernan di dos pashènt i kambernan di un solo persona ku tin tur ekiponan moderno i nesesario pa duna un kuido di kalidat. Mi ta kere esei ta bai hasi un kambio grandi pa nos pais, unda ku e nivel di duna servisio na nos pueblo ta bai hisa enormemente. Un sistema di operashon na nivel internashonal ku nos ta sumamente kontento i orguyoso di dje. I ora bo mira tambe e edifisio nobo ku ta bin, e kambernan nobo ku ta bai tin, ku ta bai hasi posibel ora ku nan kla na fin di aña aki i probablemente drentando den operashon na desèmber, yanüari, febrüari, e ora ei por kuminsá pasa pashènt for di e hospital bieu pa hinka nan den e edifisio nobo ku kada kamber ta un òf dos kamber máksima tin den djele, ke men no ta bai tin salanan grandi ku hopi pashènt manera ku nos tin awor, pero hopi privasidat i un nivel hopi haltu tambe di teknologia na kada kama di pashènt pa ayudo bisa dediká ayudo di emergensia. Ku e trabou ta kanando konforme e schedule, AIB i tur e ekspertonan di DOW, di Infrateam ku ta partisipá ta hasiendo nan máksimo esfuerso pa e trabou aki keda kla na ora. Nos a haya un presentashon ku probablemente na desèmber kaba nos ta bai tin e promé pashèntnan den e parti nobo pa asina ei nos kuminsá na renová e parti eksistente. Mi tin ku bisa na aña 2018 ora nos ta kla ku e hospital nobo i renobá, nos pais ta na un nivel unda ku nos pa e próksimo 20, 30 aña nos lo tin un servisio di kalidat na promé lugá pa nos siudadanonan i despues tambe pa duna servisio na nos bishitantenan. Dus nos ta kontento pa ku esei i nos ta sigui monitoreá e trabou di serka. I naturalmente nos enfermeronan, nos dòkternan ta den e proseso tambe di preparashon pa por bai manehá tur e ekiponan nobo, tiponan di alarma, tiponan ku ta señalá nesesidat di e pashèntnan. Nos por a mira tambe e muraya nobo ku tin tur e señalnan aki i tur e konekshonnan tambe pa por duna e servisio, sea ta zuurstof òf otro tipo di servisio ku nos pashèntnan mester. I nos ta hopi hopi kontentu pa mira e progreso. E kontratistanan ta traha den forma profeshonal, tur esunnan lokal ku ta involví i esunnan internashonal tambe, tur trahando ku un dedikashon grandi, arkitektonan, ingenieronan, tur esnan ku ta proveé ekipo i material tambe pa e konstrukshon aki ta trahando den un sistema sumamente profeshonal. Nos a pone cuatro di e proyectonan mas grandi cu Aruba tin pa 20, 30 aña camba pending como un prioridad. Ke men waf, mudamento di waf ta un di nan, Green Corridor e Vierbansweg pa San Nicolas ta di dos. E ringweg rond di Oranjestad di tres y hospital di cuater. Tur cuatro proyecto ta andando na e momentonan aki. E team di infra hunto cu e resto di gabinete, pasobra e ta toca tur ministerio, for di educacion te na husticia te na salubridad, tur ministerio tin di haber cu e cuatro proyectonan aki di e grandi ey. Financia cu ta hunga un rol importante, pero e parti di infrastructura, infra team hunto cu tur expertonan rond cu nos a huur in for di rond mundo, plus nos expertonan den e departamentonan di gobierno, ta zorg pa e parti, en todo caso, infrastructura ta cana manera cu mester cana pa e proyectonan cu wordo ehecuta. Nos ta den e parti di prepara e proyecto, nos ta den e parti di tendering di proyecto, nos ta den e parti di ehecucion di proyecto y nos ta den e parti di e control despues cu e proyecto tambe wordo deliver.